bahasa boh dik. Hantom tadeungoe pih boh dik. Putra boh dik nyan peue lé? Payudara, beuelit lah bacut. Kiban, berapa ukuran payudara? Padum ukuran boh dik. Lagèe awak jameun peugah haba. Watèe tapeugah beungèh lom. Ék boh ka lheueh neurah. Ék boh. Ureueng inong pane na boh. Ék punggong nyang ka lheueh meurah, meunyoe boh hana, boh nyan bak ureueng agam. Hai kukée, boh dik keu ék boh keu na saja meunyoe ureueng Aceh. Ini khusus untuk orang Aceh aja, Cut Bulu Lovers, ya. Kalau untuk di luar Aceh susah untuk dimengerti karena lain ditulis, lain dibaca. Kita tulis ék boh, tai buah bahasa Indonesianya. Kan hana lucu. Ci kheun bahasa Aceh ék boh, boh. Teukhém teukeudeh keu lagèe ék boh ureueng. Kieng lom bèe. Tapi coba diartikan bahasa Indonesia. Seperti tai buah. Ha, kan hana lucu. Meunyoe bahasa Aceh cit ka meukeunong. Ék punggong, ék idong, ék mata, ék punyueng. Cit ka sadari lé, ék igoe, ék pusat, ék geutiek, ék takue. Neubi seudeukah keu lôn. Peue cit geuyue acok péng lôn bak kantô pos meunoe, peue péng? Peue seudeukah simalam meungoh seudeukah droe neupreh lé siat. Seudeukah simalam meungoh seudeukah. Nyang keuh hana teupeue péng geuyue acok lom bak keudeh bak kantô pos keu lôn, geubi sabe-sabe keu lôn. Nyo, geubi sabe-sabe. Ah, nyang peue péng bak geuyue acok lom bak lôn bak kantô pos. Nyo, nyo, nyo. Meunoe. Meunoe geubi miso mantong, geupeugah. Singoh kajak bak kantô pos kacok péng, peue péng Pak Haji sabe geubi keu lôn. Oh, geubi péng sabe. Geubi lé Pak Haji kantor. Oh, Pak Haji kantor, geubi bak kantô pos, ya. Nyang péng BLT sang. Péng BLT geubi lé Kak Mariam. Kajak ai Nur Laili Abdullah Sulaiman bak kantô pos, ya, Kota Sigli nyang bi péng kantô pos kajak. Ya, ya. Kam tiga hana kacok péng, keunoe kajak tiga-tiga. Ya, ya, betul, betul. Neubi miso mantong ilèe, pajoh miso ilèe mantong. Ya, ya, ya. Sabab ka seupôt ka poh nam, pane na lom kantong, ka geutôp singoh keulai. Ya, ya, ya. Nyan Pak Haji geubi. Ya, betul, betul, betul.